padiang ciek lah lah dah. Apo nan ka dikarajoan siko ah? Ko rimbo tengge nan ka dirambah ka ateh ah. Ladiang ndak talok ciek lah ni. Iko se dasa lamo ka. Ha, iyo. Siko iyo bacari batua sandak namo. Pado awak nyampok di kayu ko dak tabang ladiang ko nah. Liek kaniang-kaniang lo. Lah ado batua sahang kaniang-kaniang ka ladang urang eh. Dak lah ado nampak urang ka ladang nah. Leh rimbo iko tengge nan ka dirambah. Lah batua sahang dak lo takana, bah. Ladiang dak talok, di pungguang dicatuik dak talok, di mato dak jamua dah. Tangke kabek-kabek di bana. Alah, ilah, yo. Buliah caliak-caliak je taruih jalan ni. Panik pulo den. Lah 75 taun mananti apokat. Kuah model kuah. Daun ose tu, ah. Urang dicaliak punyo tu, ah. Gagah rimbo. Dan awak ko dirangeh pokat awak. Apo lah caro dari ah? Lah barapo umua kini tu? Lah umua den lah 22 ni, ah. Itu kajo ko ndak? Mano umua salabiahnyo tu? Mano dah kajo tu? Heran tu den. Tu ka mano umua salabiahnyo kok model itu tu? Dah, Yang. Mano PS baru, Yang? Tantu den, Yang. Dah, agiah ka pokat ko. Dah lah, dak tahu den dah. Tahu den tu, Yang. Pokat labek buah ciek senyo. Deko pokat ang keceknyo labek ko. Tu dak labek jan tu ah. Ciek buah tu ah. Mancaliak se lah maragu iduik den tu. Itu ang keceknyo dak labek buah pokat. Tu di apo bibia intan tu? Caliak lah, lah jajok dah mancaliak. Jak subuah sakalan tadi den diambau ka ladang, dak jo agiah den kopi. Den suruah mangopi di rumah den tadi, dak dah kecek ang. Tapi aia dak ado angek cek ang. Kini baru tagak matoari ang nak mangopi. Alah, ka iyo, pai ngopi lai. Alah, ka iyo. Iyolah. Iyolah, awih den nyo. Lai ambo kopi di rumah, Cung. Kopi tanang se, Lang. Lah kaleh tu, Jang, kok yo ka ngopi yak lai. Den, bohong karajo den lo nan suruah, den lo nan yang suruah di budak. Ambiak, Jang, nak ngopi, Jang. Iyo dah. Yo, ambiak lah lai. Ngopi yak cik lo dah. Ayo, ngopi cik lo. Rokok-rokok, gua dah bali nang dia. Banyak saketik den ko. Kok den ndak lo paralu ang tanyo den doh. Banyak saketik oh. Ndak baranti den lah, ni ang ko ambiak den sorang ah. Yo den lo ang suruah mambiak sorang. Iyo. Baa nak minum ah? Yo pi den bos ang di siko tu baa mambiak den aia. Eh, andeh. Kok itu iyolah. Kudak baang bos den dego, antah lah nyo den kubun ang jo pokat den ah. Lah jadi tu. Lah nah. Ha. Lai minum mak lai. Iyo, tolong lah aia den sampai-sampai kamari. Ai, kuah untuak baang ding ah. Kuah. Ayolah minum mak lai. Awih, awih. Malah ka den cari ya. Anjing, ado asok sini. Ko lah ado urang sinan deh. Ko lah dituruik kian, ko dak anjiang nyo pawai sinan, awak lah kaja-kaja ado anjiang ko. Den, deh. Urang maladang pokat. Kulek maneh. Sarang samuk. Awak yo rimbo tabah sajo nyo. Hah, sarang rimbo nyo tanah nyo. Kotak-kotak nasi. Gado urang ko dimintak, agak tigo karuang ko. Ko dijua ka pasa. Mintak mo nah, dijua ka pasa. Ih, manga urang tu kamari, Diang? Indak urang gilo tu. Bantuak tu sudah salasai tu. Urang gilo. Tapi nak tu, liek lah, awak urang ladiang lah. Bang. Kok bi lari urang dia? Nampak dah nyo bae lari. La ilah. La ilah. Inyo lah mati asahan kamari. Urang lari. Kopi tingga, rokok tingga. Tuduang-tuduang tingga, ha, ngopi ciek lah. La ilah. Kok karasaki nah, dak ka mano, ha. Angek kopi urang. Alah, yo lamak diminum ni. Yo lamak lah kopi nak urang lah. Tapi takana di dalam lah. Baa nan kok lari nampak dah. Dak ado nan nampak di pondok ko. Tagagah iko dah nah. Lari nampak dah nah. Dak kok iyo ado nan nampak nyo latang nan deh. Ayo pai dah dah nyo. Wah. Apo tu? Eh, kopi kan? Yuan tu buka nah. Kan nampak di urang ni. Hantu, Bang. Hantu. Hantu. Apo caro ko? Di, di. Anak nan teh, ang. Kalai ko biso bukak, ang, lompat, eh. Iyo nan ongok paja, ang. Indak pandai caro deh, ang. Dek ciek-ciek nan kanai urang dia. Bae, dik, iko lah, Rak. Iyo, Yang. Sakik lutut den, Yang. Tu apo nan gayuak di talingo ang tu? Iko. Anak teh ang namo tu. Ado den manggayuak, Yang. Nyo tu talingo den di sinan tadi, yo. Nan paga biso bukak ang lompat, eh. Dek den kok paga ang pakuin se tadi sado nah. Itu pulo nyo keremot, keremot. Tu caliak remot ah. Ah, model remot ah. Remot je nan cari. Itu urang gilo tadi yang ah. Ma, dah ko. Yo ngah lari lah. Ah. Duh. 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 Kok lari dah? Ada. Kok lari dah? Dah lah panek ngaja-ngaja dah, lari dah, lari dah, ha. Yo dah, ambo ladiang. Kecek dia dah. Yo kecek dia urang gilo dah, dah ambo ladiang kok takuik dia lari dia ni nah. Iyo lah, gagah dah, pi mirip dah urang gilo. Lah salah sangko den juo tadi ha. Dek den kok iyo urang gilo dah. Sasak-sasak amak dah ngaja dah. Dah kecek urang gilo, sagagah iko dah, bakecek ni urang gilo dah. Tu dah panyalam batu asah sajo kamarin nyo. Oh, kok dak gilo yo lah. Kini duit lah. Itulah salah kami nah. Kami dak lo tahu dulu.